So you want to ask something else about another film? Yes. Have you seen? Did you have a chance to see some Thai short film or Thai films? Short film, mostly short films, and what do you think about the situation of Thai film? I mean, mostly short films. Well, in this moment, I cannot say that I have present much short films for making any kind of generalization. Because before coming to Thailand was not a specific question for me or a specific situation. So when I see films from Thailand, because I don't know the question, I cannot understand the answer. And now I start to understand Thailandese films. The only thing which I can say, I have two films in mind, one short film and one longer film, which I have seen very recently, and they was two very impressive. But it was the same director, but the two films have not any message, but it described just a feeling of profound insecurity to live in a specific place, in a specific country, and not to control. It's the same problematics, and in the film, terrible, not to know what is the situation and what can happen. Beside of this, I'm looking now for much short time this film, and please send it to me, and I really want to make a focus program out of experiences and contributions which I can find here now. ก็คุณเคกถามว่าคุณดีเตอร์ได้ดูหนังไทยไหมแล้วมีความคิดเห็นยังไงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังไทยครับคุณดีเตอร์ก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วก่อนจะมาประเทศไทยเขาไม่ได้รู้สึกว่าสนใจในประเด็นในประเทศไทยอย่างใดอย่างหนึ่งดังนั้นพอเขาได้ดูหนังไทยซึ่งเข้าใจว่าได้ดูก่อนมาเมืองไทยเนี่ยหนังไทยที่เขาดูอาจจะดูเทศกาลในยุโรปเนี่ยก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งเพราะเนื่องจากพอเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นประเด็นเวลาดูหนังไทยในเทศกาลที่ยุโรปเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันต้องมีประเด็นอะไรแต่พอเขามาที่ประเทศนี้จริงๆแล้วเขาก็รู้อ๋อมันมีประเด็นว่ะ มันมีประเด็นว่ะแล้วเขาเพิ่งเห็นประเด็นนั้นเมื่อมาอยู่ที่นี่จริงๆฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งได้ดูหนังไทย2เรื่องหนังยาวเรื่องนึงหนังสั้นเรื่องนึงแล้วรู้สึกว่าทั้ง2เรื่องใช่มั้ยทั้ง2เรื่องจากผู้กำกับคนเดียวกันจากผู้กำกับคนเดียวกันที่รถพิมพ์ปากกาฮะแล้วเหมือนกับหนัง2เรื่องอาจจะไม่ได้มีเมสเสจที่ยิ่งใหญ่เลยนะแต่ว่ามันแสดงมันเหมือนกับมันบันทึกอารมณ์ของความรู้สึกไม่ปลอดภัยในสถานที่หนึ่งซึ่งนั่นแหละแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเชื้อไว้เขาก็หวังว่าจะได้ดูหนังไทยอีกก็ส่งมาให้เขาแล้วกันนะครับเขาอยากที่จะเผื่อที่จะทำเป็นโฟกัสอะไรเกี่ยวกับหนังสั้นหรือว่างานเกี่ยวกับเมืองไทยขึ้นมาครับ But of course, as in every country, you will find two kinds of films. The one want to produce a work which follows other successful films using the same patterns and the same strategies, and other films which are very specific and want to speak about specific observations and realities. And of course, the second type, even if it is largely not so successful than the first type, is much more important for us. ครับแล้วก็เหมือนกับในทุกประเทศบนโลกนะฮะจะมีหนังอยู่ประมาณ2ประเภทแรกคือหนังที่ทำเพื่อประสบความสำเร็จก็คือมีแพทเทิร์นมีสูตรอะไรของมันที่ทำตามอย่างนี้แหละขนบนี้แล้วมันจะประสบความสำเร็จกับหนังอีกประเภทหนึ่งอาจจะไม่ได้สนใจความสำเร็จเท่ากับความรู้สึกที่จะของคนทำที่จะพยายามที่จะบันทึกเรียลิตี้ความเป็นจริงของสถานการณ์เฉพาะใดเฉพาะหนึ่งขึ้นมาซึ่งถึงแม้ว่าหนังประเภทที่2อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่สำหรับคุณดีเทอร์ก็รู้สึกว่ามันสำคัญนะหนังประเภทนี้ครับ So other remarks also, questions, observations. Yes. ในฐานะที่ดูหนังมาเยอะค่ะอยากรู้ว่าชาติไหนมีการเล่าเรื่องที่แบบสร้างสรรค์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมีความประหลาดมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
seen any films from countries? You know that you film films when any from which country that has like the way to narrate the story most creatively from any country. Which have the most narrative qualities. Creatively to tell the story. If there is a country which... Country, No, it is really... there is no country which is better than the other ones. It's really a question of individuality and specificity and sensibility. And you find these people all over, but not so much. And you find films which are only made for the industry and for the consuming process all over the world too. So it's it's not at all. But the questions are often different, but not the aim to make a film which is overpassing the demands of commercialization. ก็คือเหมือนกับมันไม่เชิงเป็นประเทศนะฮะเพราะจริงแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องของปัจเจกของคนทำหนังมากกว่าที่คือมันตอบไม่ได้หรอกว่าประเทศไหนทำหนังครีเอทีฟหรือว่าสร้างสรรค์สุดอะไรนี้แล้วก็มีครึ่งหลังหลุดครับครึ่งหลังก็หลุดไป question มีคำถามหรือคอมเมนต์ไหมครับหรืออยากจะแลกเปลี่ยนดูแล้วงงไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ Other questions, all types of questions about life and death, desire and failure, happiness and slowness. And what about German films? Can you have a brief comment about your recent German program and how the German short films is evolving? Yeah, in our focus programs, we try to give other countries possibility to reconstruct a certain mentality, a certain set of questions which people have, and so on. So interesting in this film that some of them are not made by Germans, but persons coming from other countries starting in Germany, and these are indeed often the more interesting films because they bring other problematics into Germany. And let's say like this, the most typical German film was the film called Die Brunnenfrau, because this showed a kind of helplessness of good-willing people coming to other countries with best intentions, doing a concrete thing and not understanding the complexity of the situation, that what they try to do maybe is in a more larger sense a more negative effect what they want to create. And this kind of let's say also helplessness in acting in international politics is a feeling which is very dominant actually especially in the population. Because you hear that Germany will have had a main role of integrating exilated persons in the last 2 years. It was 1 million people who come to Germany, and it goes on and goes on and goes on. I would say most of the German people affirm this, want this, try to help. But there is not really a politic of the consequences, because what we have observed in other countries is that we have a kind of sectorization of people coming from outside. They recreate their own culture, which is not a democratic culture. And they get a really political problem in the sense that their way of thinking, of acting, is very often extremely ideological or religious, or have nothing to do with the laicism
that it not have any importance what belief you have in your personal life to act on a political way. And we have need thousands of years to come to this point of relative freedom, that it's not anymore religion which counts, but thinking and concrete questions and concrete answers. This is politic, and this level is very fragile. And when we not have really the time to integrate people who are not prepared to this kind of society, then you take it to risk the society by itself, which is integrating. And this is a really fear of people. Left, right, green, not green. It's a really question, and it is not really treated in an explicit political level enough in Germany. And this caused a very confused situation. I'm sorry, I น่าสนใจมากเลยนะครับไม่ได้ดูเลยเอาที่ได้ไปก่อนมาช่วยคือเหมือนกับคำถามคืออยากให้คุณดิเทอร์คอมเมนต์เกี่ยวกับหนังเยอรมันในกับหนังเยอรมันแล้วก็เหมือนกับเกี่ยวกับอะไรคนริฟูจีก็คือก็คุณดีเทอร์ก็บอกว่าหนังหลายเรื่องในโปรแกรมนี้ไม่ได้ทำจากคนทำหนังเยอรมันแต่เป็นคนนอกที่อยู่ในเยอรมันแล้วก็เป็นการมองปัญหาด้วยแบบสายตาของคนนอกที่มองปัญหาในเยอรมนีแต่ว่าหนังที่สำคัญเรื่องที่เขาอยากพูดถึงก็คือเรื่อง Wishing Well ที่เป็นเรื่องของผู้หญิงเยอรมันที่เดินทางไปในประเทศตะวันออกกลางแล้วก็พยายามสร้างบ่อน้ำซึ่งมันเป็นหนังที่เล่าเรื่องความปรารถนาดีอันช่วยไม่ได้ของคนเยอรมันหรือคนตะวันตกที่มีต่อประเทศโลกที่3แต่ว่าความปรารถนาดีเนี่ยมันไม่ได้ทำความเข้าใจเรื่องความซับซ้อนของปัญหาในแต่ละพื้นที่แล้วความปรารถนาดีแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในคนตะวันตกแล้วก็โดยเฉพาะเยอรมนีซึ่งภายในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยเปิดรับผู้อพยพเข้ามาประมาณเป็นล้านคนเชิญต่อครับแล้วผู้อพยพกลุ่มนี้ก็เข้ามาในเยอรมันแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็เข้ามาในสังคมเยอรมันพร้อมกับก่อวอร์ดกับว่าเกาะกลุ่มกันเองฮะแล้วพอการเกาะกลุ่มกันเองก็เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนมีสังคมแยกออกมาซึ่งสังคมแยกของผู้อพยพกลุ่มนี้ก็จะมีคล้ายๆกับมีค่านิยมในสังคมที่ไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยไม่ค่อยเป็นเสรีในแบบที่ยุโรปเข้าใจนะแล้วพอสิ่งที่ตามมามันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นคือในผู้อพยพเนี่ยเขาก็มีศาสนาที่แตกต่างมีวิธีคิดที่แตกต่างกันเพราะเกาะกลุ่มกันเองแล้วคนมันมีจำนวนมากเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเชิงการเมืองตามมาที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าคิดไปไม่ถึงว่าในจำนวนคนที่มากขนาดนี้ในขณะที่เราไม่ได้เตรียมสังคมเพื่อที่จะเข้าใจปัญหาความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรือทางวิธีคิดขนาดนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งปัญหาอะไรบ้าง Please another complicated question. คำถามยากๆแต่ก็แปลมาเท่านี้แล้วครับ Or just an impression of whatever you want. Feel free to say anything. So when you say that Thailand is not a particular question for you, I wonder if you have any particular regions in the world that quite interest you or like. No, this is a misunderstanding. No, it's okay. I mean, yeah. I not wanted to say Thailand have not a specific question for me, but I wanted just to say before I came to Thailand, I have not had very specific questions or let's say a panorama of the reality here. And even after some days, it would be a little bit strange to say now I have it, but I can start to have it. And so in this sense, I will of course see films up from now with a little bit different already, but I want to go on with this work of differentiation and understanding, of course. I wonder if about the submissions that sent to the festival, I wonder about if the situation about submission from Asia is like because as we can see this many of the films are from Europe and Latin America and something, but
we see film from Asia, so I wonder if there's. Well, unfortunately, we not get so much films from Asia because I think we are not really known here. Have you ever heard about our festival before? I don't think so. And even specialists, maybe some of you have heard, of course, about the Berlinale, about Oberhausen. Maybe you have heard about Tampere, which is also a very large festival. Maybe you have heard about Villa de Conde. But then it already gets... we not get your films, I'm sorry. I would like to receive them. Also about the surrounding countries, but it's a long way and therefore I have to travel to be here to find the films in an active way, otherwise I never would find them. ก็คือเขาจริงถามเขาว่าเกี่ยวกับหนังที่ส่งเข้ามาในเทศกาลส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นหนังเอเชียเท่าไหร่เพราะถ้าดูในลิสต์ก็จะมีหนังยุโรปหนังละตินเป็นเยอะแต่เลยถามแกว่าแล้วสถานการณ์เอเชียกับเทศกาลแกนี้บอกว่าบางทีก็ไม่ค่อยมีหนังเอเชียส่งมาจริงอาจจะเพราะไม่ค่อยรู้จักกันหรือเปล่าคุณอาจจะรู้จักหนังเทศกาลหนังสั้นในยุโรปเทศกาลอื่นแต่ว่าซินโดนีอาจจะยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่แกเลยต้องแกการที่ได้หนังแกเลยต้องเดินทางมานี่เองเพื่อที่จะหาหนังเองใครอยากถามอะไรเชิญครับครับคุณแล้ว are there much enough film in preparation for the upcoming festival in your hand? You ask me if I think I get enough films in general or from Asia. In general. In general, I never can get an answer. I'm very curious. The festival can get only better the more films are coming in, but I have a biological limitation, so I think I cannot see much more films than 3,000 a year, so it's a little bit the limit already. But of course I can very good imagine that I find people around me who understand the concept, who want to be with me, even if there is no money getting out of this. This was my dream up from the beginning. I mean, I founded the festival because I like people, I like to dialogue, I like to discuss real questions. This was my idea of making a festival. But in reality, my life is more isolated than ever before because I'm always sitting in dark rooms and seeing films. So. And these situations are really the exceptions that I can travel and dialogue with other people. So it's a moment out of loneliness. But I would like to have these people around me. And the best thing would be there would be a specialist in every region, and we have the same questions and the same interests, and then we can compose all these programs together. This would be my dream. ก็คำถามว่าตอนนี้มีหนังเข้ามาเยอะไหมนะฮะในการทำเทศกาลต่อไปและทีนี้คุณดีเทอร์ตอบว่าก็เหมือนกับนี่ไงมันก็ไม่หาไปเรื่อยๆเพราะว่าแกมีความสนใจให้รู้อยู่เสมอว่าจะมีอะไรบ้างยังได้ดูไปเรื่อยๆแล้วเหมือนจริงๆแล้วเหมือนกับมีคนช่วยคือจริงๆมันก็เหมือนกับว่าอะไรนะการทำเทศกาลเนี้ยความตั้งใจเริ่มแรกของแกเนี่ยคือการออกมาแลกเปลี่ยนกับผู้คนออกมาสนทนาแลกเปลี่ยนปัญหาหรือว่าได้มีการพูดคุยกันของคนดูหนังหรือว่าประเด็นจากหนังอะไรเงี้ยแต่ว่าแกพบว่าในความเป็นจริงเราจะทำมา14 ปีเนี่ยแกกลับยิ่งรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวมากขึ้นเพราะว่าเวลาทำไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนั่งดูหนังในห้องมืดๆมากกว่าจะได้ออกมาแลกเปลี่ยนสนทนากับผู้คนซึ่งไอสถานการณ์แบบอย่างวันเนี้ยใน 2-3 วันเนี้ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่เป็นข้อยกเว้นแปลกประหลาดมากๆที่ได้ออกมาพูดคุยกันได้มีบทสนทนาเกี่ยวกับประเด็นต่างๆสำหรับผู้คนในครั้งนี้ Just wondering of the Central or Eastern European countries, particularly Czech Republic, Poland, and Hungary. Are there any movements or filmmakers or specific films that caught your attention, either in the recent years or some of the new wave movements? Something that you could recommend to the audience?
Yes, but not now and spontaneously, because I really have a problem with memorization of names and titles. Maybe you understand this when you see 3,000 films here. But of course there are some specific characters I would like to pronounce their names, but I would avoid this term trends. Maybe there are trends, but I'm not really so much informed about it, because the way I perceive the films are film by film, and not by groups or by trends. And seeing film by film, it's nearly impossible to see a trend. And you know, we are not anymore in this time of influential schools, which produce a certain kind of cinema. I don't see this anymore today, and this is not a negative phenomenon. The good schools ask their students to be so individual as possible. The bad schools show you some films which you should more or less repeat. This I can say, so I cannot speak about trends now. Yeah, I was thinking any particular filmmakers or films specifically. Yeah, there are. Ask me a little bit later. I will see to my memory box there. And but like this, I mean, there's for example a director who have been in Cannes this year in the section réalisateur, Conseil de réalisateur. I know his short films before. Every film has been brilliant, and now he makes a step to the feature film. And this is always a risk for a short filmmaker to come to feature films, because it's not the same way to treat subjects. But he succeeded. It was a very successful work. And but I have to look for his name now, for example. From Poland, yeah. And no, I really have to look to detail names later. Thank you. คือคุณโทมัสถามว่ามีคล้ายๆกับว่าอะไรจะพูดคล้ายๆกับอยากพูดถึงสถานการณ์ของคนทำหนังในยุโรปตะวันออกยุโรปกลางพวกประเทศกลุ่มเช็กโปแลนด์ฮังการีอะไรกลุ่มนี้ว่ามีคล้ายๆกับมีเทรนด์มีกระแสหรือว่ามีคนทำหนังหรือหนังเรื่องไหนชอบไหมที่มันพิเศษหรือน่าสนใจและอยากจะแนะนำต่ออะไรอย่างนี้ฮะแล้วคุณดีเทอร์ก็บอกว่าปัญหาก็คือแกจำชื่อไม่ค่อยได้นะฮะถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับพวกชื่อยุโรปตะวันออกก็จะรู้ว่ามันจำยากหรือมันออกเสียงยากทีนี้แล้วก็ถามว่าแล้วมันมีเทรนด์อะไรไหมหรือว่ามีนิวเวฟหรือมีอะไรมีสำนักมีสกูการทำหนังแบบไหนเกิดขึ้นไหมแกก็บอกว่าในตอนนี้แกดูหนังแกเหมือนแกดูเป็นเรื่องๆนะฮะพอแกดูเป็นเรื่องๆแล้วมันเหมือนกับว่าแกก็จับไม่ได้หรอกว่ามันมีเทรนด์หรือมีสิ่งที่เรียกว่าเทรนด์ไหมในสมัยนี้แล้วแกก็รู้สึกว่าการที่มันไม่มีเทรนด์เนี่ยมันก็ดีเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันที่เหมือนกับหนังมันก็ดีในแบบของมันโดยที่ไม่ได้แปลว่าต้องมีสำนักหรือสกูไหนเป็นอิทธิพลหลักแล้วหนังหลายๆเรื่องตามจากนั้นมาแค่ทำหนังคล้ายกันเนี่ยฮะแต่ว่าถ้าถามว่ามีคนทำหนังคนไหนไหมแกก็มีปัญหาจำชื่ออย่างที่ว่าแล้วแกก็นึกถึงได้คนอื่นเป็นคนทำหนังโปแลนด์ที่เหมือนกับเพิ่งไปคานส์มาแล้วแกเคยดูหนังสั้นเขาแล้วตอนนี้คนนี้เพิ่งทำหนังยาวแต่แกจำชื่อไม่ได้ว่าเขาคือใครก็ลองไปหาดูนะฮะว่าคานปีหลังๆนี่กี่ปี